Ningkan pho alangli klemdet dak P.A. Delong Richard Tokbi, MAC alangli dak P.A. Delong lahenlo. Nelitum non Diphu so arat teroi ponlong bomlo lahenlo. Kadokave atum ta rong pho rong throk lahenlo, alangli Richard Tokbi dak pivek Delong lahenlo. Dolamara arat kachesong ajakong pangtang nang ma? Dolamara arat kachesong pangtang nang ma? Diphu so arat kachesong ajakong pangtang nang ma? Diphu so arat ajakong kachesong pangtang nang ma? MAC Richard Tokbi arat aphan nangchongthuidetlo ma, nangchongthuidetlo ma? MAC Richard Dolamara arat aphan nangchongthuidetlo ma? MAC Richard Tokbi Dolamara arat aphan nangchongthuidetlo ma? MAC Richard Tokbi aphan vote jokjelo ma? MAC Richard aphan vote jokjelo ma? No road, no vote! No road, no vote! No development, no vote! No development, no vote! No bridge, no vote! Chatangte la nanglitum hoi pen social media along kedamtang apor lasonsi theklong je Duarbagori angbong sitame jitu Dolamara aphan pen Deithor area laso keplak dokok MAC sir abangpo. Laso aputhak nanglitum ahin pen asapso than tha ta. Lake ahoklo, nanglitum media ta chinilo, madu ta chinilo, dak Duarbagori arat kali, all Karbi Anglong arat ta chinilo, Dolamara pen Deithor plak dak. Nang Diring aphanta lelo, nang Kohora aphanta lelo, Bagori aphanta lelo, pini along kaprek kaprek apa area aphanta lelo. Sa Deithor along abangke nangli langdam tha. Tovar sitame dak abangke plaster. Plaster atovar. Te Dolamara along ke ilitum an kevang plaster ke aphi alam lo. Along nangthok piroi pirai seta dak lo social worker atum si keklem. Lata kejoi methang pen. Pulote dak ko-an ma nangplak dak abangke tovar aron ta ladak abangsi mathangpo. Ali ke-ik ta ave, ali kelok ta ave, plaster ta ave, labang kalanglo bo. Anke secondly abangke school nat, education nat. Education nat langdamlo pulote Dolamara ke population dopik, area thepik, seta high school do non provincialized. Di, Deithor along langdam tha, higher secondary ta do, college ta do, high school ta do, model college ta do, tangte nelitum along Dolamara along ko-an dolo private school. Private school ke longpi dolo, government school ko keta dolo, government high school. Ave di, isi ta. Langmo lata difference lo pu. Tangte isi langdam tha, ha komantu ne pen ta pini KCS atum hang theklo, pangchenglo abangke Dolamara asor si chepate dunbomlo, kan dunbomlo, lun dunbomlo. Bang abangke ministry abang arlo si je cultural hall pen chenglok, cultural complex pen chenglok, angton isi ta daksi dun-etlo. Amar ministry pondet ma dak pon-etlo. Ajote hadaksi sanampo, arni kangsam te daksi kanpo, lapulo ma. Pon along, nanglitum dak jasemet pet kachesong pon nangkok alam kesung. Kesung nai abang kopi pi pulo. Nelitum pini dak jasemet kachesong pon nangkok alamthe abangke lahenlo. Jema nelitum ke pima tovar sitame ave, mesen atovar ave, lapen nelitum guardian sitame ave. Sitame nelitum kedam kevang sitame sungpik asonsi do. Pima nelitum keso chepon nai, pute nelitum pima, nelitum ambulance ta ave, pima nelitum ambulance ta ave. Mane nelitum keso sitame public gari ponlo putangte nelitum ke ko-an gari bhara kedam 1000 kevang 1000, 2000 an ansi nelitum dam. Sitame nelitum lahai tame kesung lapen muso tame lo kacharli sitame nelitum ke mesen lo charli adim ave, pima lo kacharli adim sitame. A school le dolo sitame kethan atum ke dolo sitame pima lockdown mena jo school tame o-e asonsi dolo. Sitame non abangke school sitame kemesen school nangpite Dipluso nat sitame kemesen school nangpite methang mumar atum sitame. Dolamara KSA branch lapen ladak Dipluso lapen Dadora arat. Unit. Dipluso unit. Nanglitum chingrumpet pen pini ladak labangso havar along erset phungset pen kachesong pon, kedeng pon nangkok. Kedamtang arni sitame MAC Richard Tokbi alangli nanglitum aphan nangkachechak ason doma? Kedamtang 2017 aningkan KDF pen alangli vote haidetlo pulote dak pen Dipluso arlo pensi causeway bonai pu alangli first session vanlo alangli keningje pon, dak pen causeway nanglitum aphan Dolamara arat aphan chengche aphrang Dipluso arat aphansi alangli klem ponji pu. Halaso 2017 aningkan alangli keklem ponji pu alangli chechak ponlo lapen hini thu abangke current ke la haihe aphrang aphrangsi alangli nangpakloji, ji lapen hing pon labi lapen kadokave atum aphan ta ekdom paklar pon chen pu alangli ningjelo. Lapen kethom thu abangke Delong ta alangli chechak ponlong, longthom adelong sitame piponji pu pini arni nelitum Dipluso arat lapen Dadhora arat nelitum kekrungchen lapen nening kipung lapen nening kesiksak pen pini apor nelitum kachingrumpet pen alangli aphan nelitum non kevangji abang ke nelitum alangli kechechak ason an keplengple pen ajok nelitum Dipluso arat aham atum abang ke nelitum vote pibon thekthedetpo. Lasi mane alangli kepachobai kepachorai MAC ke mane lakh lakh dopiklang. Lasi mane nelitum ke non kevangji aphan alangliphan ke isi alam kekoi ponlo. Tokbi aphan ke nelitum penang pen ke Richard Tokbi aphan ke vote jok thekthelo. Vote jok thekthelo. Dolamara arat atum vote jokjelo ma? Dolamara arat atum vote jokjelo ma? Dolamara arat atum vote jokjelo ma? Richard Tokbi nelitum aphan nangchongthuidetlo ma? Dolamara arat atum, Richard Tokbi Dolamara aphan nangchongthuidetlo ma? Hello, nelitum arlok dak Dipluso ahavar along. Mane nelitum KSA hui pen nelitum kachesong lapen nelitum aphuso chon kedam si lahenlo. Mane nelitum ladak Dipluso arlok tame nelitum kebekvar kachetheklong lapen nelitum non Richard det pu kalilo. Sitame ladak ilitum Duarbagori ko-an MAC ne nelitum chephaidun-etlo. Sita la MAC kevangji ahut, abang pu keleji ahut abang ke nelitum aphan nangchakangpo, delong nangpipo, ali nangpipo, ba jikunu sitame border pitching tame nangpipo pusi nelitum aphan chakbomlo. Sitame nelitum anut anut aphan ta nelitum ahoklo bon pupo, nelitum pidunpo, la tame ningkan pho kaparkrak. Nangchongthuidet. Ako nangchongthuidet. Ako inut abang ta ako lason thakthak vanglepo, la ta nangchongthuidet. Sitame non Richard abang ke jene alangli abang ke non nelitum mathalo. Arat aphan nangchobaidetlo ma? MAC Richard Tokbi Dolamara arat aphan nangchobaidetlo ma? No bridge! No bridge! No development! No electricity! No electricity! MAC Richard Tokbi, go back! Go back! Go back! MAC Richard Tokbi, go back! Go back! Go back! MAC Richard Tokbi, go back! Go back! Go back! MAC Richard Tokbi, go back! Go back! Go back! Dolamara arat aphan MAC Richard Tokbi nangchobaidetlo. MAC Richard Tokbi Dolamara arat aphan nangchobaidetlo. MAC Richard Tokbi Dolamara aphan nangchobaidetlo ma? No development! No! No electricity! No! No electricity! No! No bridge! No! No bridge! No! No electricity! No! No road! No! No road! No! No development! No! Ton e aphan le nelitum kevang kali, je ilitum chini nangji. Je non akai ahut abang ke iliphan ichongthui rokrok pen abang ke ilitum tame kroidun nangnelo pu abang. Je ilitum aphan nangkechak tekang alam. Aphrang phrang pini pen council election dolo pen ta ilitum aphan ke nangkechak kangchot. Akam nangpapleng pi kangke. Laso apotsi non abang ke ilitum ta ludun nangnelo labang ke. No electricity! No electricity! No electricity! No road! No road! No road! No road! No road! Dolamara arat aphan MAC chobaidetlo ma? Chobaidetlo! Chobaidetlo! MAC Richard Tokbi Dolamara arat aphan chobaidetlo ma? Chobaidetlo! Abonai piet delong lo. Lasi non tera konpur. La ningkan pong pong na. Kopi, kopi ha. Lahai, lahai. Nephan nang paklang pon. Klang leti. Arat aphan nangchobaidetlo ma? MAC Richard Tokbi Dolamara arat aphan nangchobaidetlo ma? No bridge! No bridge! No development! No electricity! No electricity! MAC Richard Tokbi, go back! Go back! Go back! MAC Richard Tokbi, go back! Go back! Go back! MAC Richard Tokbi, go back! Go back! Go back! MAC Richard Tokbi, go back! Go back! Go back! Dolamara Dolamara arat aphan MAC Richard Tokbi nangchobaidetlo. MAC Richard Tokbi Dolamara arat aphan nangchobaidetlo. MAC Richard Tokbi Dolamara aphan nangchobaidetlo ma?